kuidas tänane mäng läks siis? Ütleks hästi võrreldes, mis meil on siin olnud veel eelnevalt kaks mängu, kus me Pärnut saime 30. Täna muidugi olid visked paremad, kaitse pidas ja me olime neist lihtsalt täna üle. Märkasin, et mängisid täna väga hästi, on see tavaliselt niimoodi? See on kuidas kunagi tegelikult. Visked, nagu te võisite näha, täna jubedad, kolmesed olid allapoole arvestus, aga jah, täna läks hästi. Kui kaugelt ei lähe, siis peab üritama natukene lähemalt osata. Eks meil ole meeskonnas välja jah, kujunenud need kindlad liidrid, aga noh, mina ennast meeskonnas kõige paremaks ei pea, ma olen nagu lihtsalt, mängin ikkagi meeskonna eest. Mis eesmärgid teil meeskonnal on siis? Kindlasti esikolmikusse jõuda Eesti meistrivõistlustel. Ja arvate, et meeskonnal on selle jaoks sisu? Kindlasti on. Me peame lihtsalt kõvasti trenni tegema ja vaeva nägema. Et ilma trennita ei tule midagi.